L'orgueil conduire toujours à la chute. Il était une fois, dans la vaste savane d'Afrique, un lion nommé Koura, connu de tous comme le roi incontesté des animaux. Sa crinière dorée brillait au soleil, et son rugissement faisait trembler même les montagnes. Mais ce qui le rendait célèbre, ce n'était pas seulement sa force, c'était son orgueil démesuré. Koura ne saluait jamais personne. Il passait ses journées à se vanter. « Je suis le plus fort, le plus rapide, le plus sage. Qui oserait me défier ? Même les nuages s'écartent à mon passage. » Les autres animaux, fatigués de ses moqueries et de son arrogance, ne disaient rien, de peur d'être punis. Mais dans leur cœur, ils savaient que l'orgueil aveugle finit toujours par faire tomber celui qui s'y accroche. Un jour, un vieil éléphant nommé Mambo, très respecté pour sa sagesse, convoqua tous les animaux dans la clairière. Il déclara « Nous devons enseigner une leçon d'humilité à Koura, non par violence, mais par intelligence. » Le plan était simple, défier Koura dans une série d'épreuves que seul un cœur humble pouvait gagner. Mambo, rusé, se présenta comme le concurrent. « Koura, dit-il calmement, si tu es vraiment le roi, prouve-le. Gagne 3 épreuves face à moi, un vieux éléphant faible et ridé. » Le lion, outré qu'un vieux croulant ose le défier, accepta sans réfléchir. Première épreuve, la course. La première épreuve était une course jusqu'à la montagne de la brume. Koura, sûr de lui, partit en rugissant, courant de toutes ses forces. Mambo, lui, marcha lentement, s'arrêtant pour aider un petit singe blessé sur le chemin. Quand Koura arriva en premier, il cria « J'ai gagné, je suis le plus rapide !» Mais les juges, les anciens de la savane, dirent « Non, Koura, la victoire ne se mesure pas à la vitesse, mais à la noblesse du cœur. Mambo a gagné en aidant un frère en détresse. » Koura gronda de colère, mais accepta la suite. Deuxième épreuve, le jugement. La deuxième épreuve consistait à juger un conflit entre 2 familles d'oiseaux. Koura, pressé de montrer sa supériorité, trancha vite, sans écouter toutes les parties. Il accusa l'une des familles d'être menteuse. Mambo, quant à lui, prit le temps d'écouter, posa des questions, puis réconcilia les 2 familles avec équité. Le conseil déclara encore « L'orgueil juge sans comprendre, l'humilité cherche la vérité. Mambo est encore vainqueur. » Le lion rugit de rage, mais il restait une dernière épreuve. Troisième épreuve, le sacrifice. La dernière épreuve demandait à chacun des 2 concurrents de sacrifier quelque chose de précieux pour aider la savane en temps de sécheresse. Koura refusa. « Pourquoi moi, le roi, devrais-je me priver? Que les autres se sacrifient. » Mambo, lui, donna sa réserve d'eau qu'il avait cachée pour l'hiver, afin que les plus petits survivent. Ce fut la goutte d'eau. Le conseil déclara « Tu es fort, Koura, mais ton cœur est sec comme la terre. Un roi sans humilité n'est qu'un tyran. À partir d'aujourd'hui, tu n'es plus roi. La couronne revient à celui qui met les autres avant lui. » Le lion, humilié, s'en alla seul, dans la brousse. Ce jour-là, il comprit que la force sans sagesse n'est rien, et que l'orgueil est un poison qui tue lentement ceux qu'il porte. Il vécut reclus pendant des lunes, mais un jour, il revint, humble, aidant les plus faibles, écoutant les plus petits. Ce n'est qu'alors qu'il gagna le respect véritable de la savane, non par la force, mais par le cœur. L'orgueil élève pour mieux faire chuter. Seul l'humble mérite de régner.